Rozważmy przestrzeń Banacha. Przedwojenny Lwów. Miasto wieloetniczne, ośrodek kulturalny i naukowy. Drugi Wiedeń. Uniwersytet, Politechnika, Teatr Wielki, Fantazja, klimat dowcip. Banach Stefan, matematyk. Niezwykle zdolny samouk. Matematykę studiował pracując w księgarni. Mimo że ukończył tylko 2 lata studiów, został doktorem, a potem profesorem Lwowskiego Uniwersytetu Jana Kazimierza. Był głową i sercem Lwowskiej Szkoły Matematyków. Ojcem analizy funkcjonalnej, będącej wtedy nowoczesną i rozwijającą się dziedziną matematyki. Kawiarnia szkocka, miejsce pracy lwowskich matematyków. Można tu było przesiedzieć z Banachem całymi godzinami, dyskutując o problemach matematycznych. Banach popijał kawę i palił papierosy. Niemal bez przerwy. Czasem cała dyskusja składała się z kilku słów rzuconych w ciągu długich okresów rozmyślania. Widz siedzący przy innym stole mógłby zauważyć nagle krótkie wybuchy konwersacji, napisanie kilku wierszy na stole. Od czasu do czasu śmiech jednego z siedzących. Po czym następowały okresy długiego milczenia, w czasie których piliśmy kawę i patrzyliśmy nieprzytomnie na siebie. Jedno z posiedzeń trwało nawet 17 godzin. Jego wynikiem był dowód twierdzenia dziś już nie do odtworzenia. Powodem było ścieranie notatek robionych bezpośrednio na marmurowym blacie stolika. Żona Banacha, widząc jak wiele myśli obraca się w nicość, kupiła matematyką zeszyt w twardej oprawce. Tak powstała księga szkocka, unikat na skalę międzynarodową. Leżała u barmana i była wydawana matematyką na życzenie. Zapisywali w niej zagadnienia matematyczne wymagające rozwiązania. W sumie zawiera 192 problemy. Czasem za rozwiązanie ich były nagrody. Mała czarna, koniak, żywa gęś. Część problemów znalazła rozwiązania dopiero po 30 latach. Przestrzeń zupełną i unormowaną nazywamy przestrzenią Banacha. Oprócz przestrzeni Banacha, Banachowi zawdzięczamy twierdzenie Banacha o punkcie stałym, twierdzenie Banacha Schaudera, twierdzenie Banacha Steinhausa, twierdzenie i paradoks Banacha Tarskiego, twierdzenie Banacha Mazura, zwane też Hausdorfa. Własność Banacha Saksa, twierdzenie Banacha, twierdzenie Banacha, twierdzenie Banacha, twierdzenie Banacha, Banacha.